Nema mjesto!
se pika, treba da se izloži, a nije mi svijete da ti gledame. Ajde, vi otvrinete se. Ajde, od strana. Ja ovako ovo sredinu, ajde da stavimo. Nema puteta, sve da da stavimo. Ovo idemo tamo, pa da... Baš buc. Pa to što imam na tvoj šini. I da ga je slopka. Uvijete ga zlat, vidi da je slopka. Tehna ide razum, rektorka ti je. Da, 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 da
Слушай.